L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Toi seul, Seigneur éternel, est dominateur. Parce que c'est toi le Créateur, c'est toi qui as tout créé. Tu as tout créé, l'univers entier est dans ta main. Tu l'as créé à ta guise comme bon, cela t'a semblé, et après ça, tu nous as créés, nous, les humains. Voilà pourquoi devons-nous respecter ton œuvre, parce que ton œuvre nous dépasse de beaucoup, de toutes les façons. Même les insectes ont vu le jour avant nous, les humains. Papa, nous te remercions pour la place que tu nous donnes dans ta création. Nous te remercions pour la façon dont tu élèves notre tête au sein de ta création parmi toutes tes créatures. Merci Père, merci pour les soins que tu nous donnes jour après jour. Merci pour la façon dont tu t'occupes de nous, de nos proches, de nos enfants, de nos amis, de nos collègues de travail, des gens autour de nous. Merci Seigneur, merci pour toutes ces choses. Merci Papa. Béni soit ton beau nom, en Jésus-Christ ton Fils, je te prie. Amen. Bien-aimés de Dieu et amis, bonjour, bon matin. Que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ soient avec vous toutes et tous, que vous connaissiez déjà Jésus ou pas. Mais je souhaite que sa grâce vous accompagne dans partout où vous seriez au cours de cette journée et même durant toute cette semaine et pourquoi pas durant tout le restant de vos jours sur terre. Alors que sa paix vous accompagne en tout ce que vous faites et partout où vous allez. Amen. Nous étions là dans les ténèbres, sans espoir, sans repère. Quand du ciel tu es descendu pour nous montrer l'amour du Père. À une vierge l'ange est apparu, comme l'avaient dit les prophètes. Et d'un trône de gloire éternelle, tu es né dans une étape. Louange au Père, gloire au Fils, béni soit le Saint-Esprit, Dieu trois fois saint, majesté, gloire au Roi des rois, à tout jamais. Pour nous révéler ton royaume, réconcilier les perdus, pour acheter la création
Ne faites point de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons marqué du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. Parole de l'ange. Selon Apocalypse chapitre 7, verset 3. Ce verset peut être interprété comme une exhortation à la préservation de la nature et une protection des êtres humains fidèles à Dieu. Voici une explication plus détaillée. Suivant le contexte apocalyptique, ce verset se situe dans le livre de l'Apocalypse qui traite des révélations et des visions concernant la fin des temps. Le livre utilise des symboles et des images puissants pour transmettre des messages spirituels. Il y a là une sorte de prohibition du mal. L'instruction de ne pas nuire à la terre, à la mer ni aux arbres souligne une responsabilité de respect envers la création de Dieu. Nous sommes dûment responsables de ces choses divinement créées. Cela peut être vu comme un appel à la sauvegarde de l'environnement. Et on peut en ajouter autant qu'on veut. L'essentiel, c'est que vous et moi, nous tenons de respecter la création de Dieu, toute la création de Dieu. À moins qu'il nous en donne l'ordre, comme ce fut le cas du temps de Noé, après sa sortie de l'arche. Ici, je vous réfère, si vous voulez avoir un éclairage là-dessus, je vous réfère en Genèse chapitre 9. Et vous verrez ce dont je parle, ce dont je soupçonne. D'accord? D'ici là, que le Seigneur vous bénisse. Amen. Gloire à l'Éternel, qu'un cantique solennel, qu'un cantique solennel de nos cœurs monte à son trône. Quand il crée, oh qu'il est grand, quand il crée, oh qu'il est grand, qu'il est juste en punissant, qu'il est bon quand il pardonne. Il commande et le néant tressaille au premier accent, tressaille au premier accent de sa parole vivante. Et des astres radieux, et des astres radieux, sa main jette dans les cieux la poussière étincelante. Il accuse et le pécheur devant cet accusateur, devant cet accusateur, sans sa profonde misère, et s'écrie en son effroi, et s'écrie en son effroi, montagne
cœur s'est donné pour rédempteur, coûte une paix ineffable, objet d'un si grand amour, objet d'un si grand amour. Elle se donne en retour à ce sauveur adorable. Ô Dieu, que t'es racheté, toujours chante les bontés, toujours chante les bontés de celui qui leur pardonne. Gloire, gloire à l'Éternel, gloire, gloire à l'Éternel. Ce cantique solennel montera jusqu'à son trône. Après la prohibition du mal vient le marquage des serviteurs de Dieu. Le fait de marquer le front des serviteurs de Dieu symbolise la protection divine. On ne peut pas manquer ce symbolisme. Ceux qui sont marqués, scellés, estampillés sont considérés comme appartenant à Dieu. Vous et moi, nous appartenons à Dieu. Ils reçoivent ils reçoivent le sceau de Dieu. Nous recevons le sceau de Dieu, les temples de Dieu. Ils sont donc réservés des destructions à venir. Alléluia. Gloire à Dieu. Oh, béni soit l'Éternel qui fait en sorte que nous sommes préservés des destructions à venir, de toutes les destructions. Quand le peuple de Dieu le sait, il crie Amen, il témoigne sa reconnaissance envers Dieu au lieu de se laisser emporter par l'angoisse, au lieu de tomber dans la déprime. En quatrième lieu, on a le thème de la justice divine. La justice divine qui ne passe pas inaperçue dans ce passage. Ce verset évoque l'idée que la destruction ne doit pas être indiscriminée, mais plutôt ciblée. Selon la vision du vieil apôtre, le texte respecte ceux qui sont fidèles à Dieu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Parce que même notre fidélité, tu en es l'auteur. Parce que tu as tout mis en œuvre pour que nous restions fidèles à toi. Somme toute, ce passage incite à la responsabilité écologique tout en affirmant la protection divine sur les croyants. Il évoque un équilibre entre le respect de la nature et la justice divine dans le cadre d'une vision eschatologique, c'est-à-dire la vision qui concerne, qui met en branle la fin des temps, ce qui doit arriver dans les derniers jours, au temps de la fin, si vous préférez. Arrêtons-nous un instant et avant que nous remercions le Seigneur proprement pour son œuvre envers nous. Amen.
les cieux devant toi, splendeur et majesté, par l'infiniment grand, l'infiniment petit, et par le firmament, ton manteau étoilé, et par frère soleil, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les océans et par toutes les mers, par tous les continents et par l'eau des rivières, par le feu qui te dit comme un buisson ardent, et par l'aile du vent, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par toutes les montagnes et toutes les vallées, par l'ombre des forêts et par les fleurs des champs, par les bourgeons des arbres et l'herbe des prairies, par le blé en épis, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les animaux de la terre et de l'eau, par le chant des oiseaux, par le chant de la vie, par l'homme que tu fis, juste moins grand que toi, et par tous ces enfants, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par cette main tendue qui invite à la danse, par ce baiser jailli d'un élan d'espérance, par ce regard d'amour qui relève et réchauffe, par le pain et le vin, je veux crier, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut,
Tu es le Dieu d'amour. Mon Dieu, tu es grand, tu es beau. Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant, oui, tu es grand, tu es beau, tu es présent dans toute ta création. Nous voyons, Seigneur, ta signature partout où nous passons. Nous la voyons, cette signature de Dieu, du Dieu créateur, chef suprême et effectif de l'univers entier. Merci, Seigneur, pour la grâce que tu fais à plus d'un de le comprendre et d'être reconnaissant envers toi, de se courber devant ta face bénie en tant que souverain par excellence. Merci, Seigneur. Merci, merci pour tes bénédictions sans nombre, pour toutes les richesses que tu as mises sur terre avant même que tu nous aies façonnés à ton image et à ta ressemblance. Merci, Papa, pour cela. Merci pour la table dressée. Merci pour les différents éléments qui ornent cette table à laquelle nous ne faisons que de nous asseoir pour déguster les produits. Merci Père, merci infiniment. Merci Papa. Merci de façon particulière pour cette période qu'on appelle action de grâce, que les gens réellement lèvent leurs yeux au ciel pour te dire merci à toi parce que dans ton amour, tu n'as jamais manqué de prendre soin de pourvoir à leurs besoins de tous ordres. À commencer, Seigneur, sur le plan spirituel et sur le plan matériel, ce dont nous avons besoin pour le physique, pour notre corps, tu nous le donnes. Oui, les gens parlent d'action de grâce, mais la question que je me pose, jusqu'à quel point comprennent-ils que c'est normal qu'ils se tournent vers toi d'abord et avant tout, avant même de commencer à s'empiffrer, Seigneur, qu'ils se tournent vers toi pour te dire merci, pour te remercier proprement pour tout ce que tu as fait pour eux dans leur vie, pour tout ce que tu leur donnes. Papa, je les remets entre tes mains. Nous nous remettons entre tes mains. Nous te prions de nous aider dans ta grâce à manifester notre gratitude d'une façon ou d'une autre envers toi, parce que tu le mérites bien. Merci, Papa. Béni soit ton Saint-Nom. En Jésus-Christ, je te prie. Amen.